Moilan tan mei, shingne tampu ngao ja phalak jingne keyongpu ngohnang. Tüoshao me aoshin pei ok teki, numan khongkümpu te, anpu ne yahpu hatüo ngao jaine tamnang. Shooting yong meiye arrange ne meng ngohnang. Tüokhei, ampe ken sholak kei shi she numan te phapu shooting me yeshootpe, hüke yengohlak jingne jaine tamnang. Youth pastor lan, associate pastor, youth ministry, aoshin pei ngohnang, hatüo ropha ngohnang, ülao ülao ken me shoot te ngohyahpoi, chingmei lam linge, teman te phapu shooting me shoot kei, nang te phapu seat ükeng me ngoh kema, tüo te field ne kahta ülao yepei ok, tüo jingne, yong meiye sholak jingne, ngainyih, teya mowange hüke sholak jingne jaine tamnang. Tüo ro-a youth president lan jingne pha ngohnang, youth president lan aoshin pei ngohnang, üken üken me yesholak, numan wongpong ne mengpu yamlak ngaipu jingne, hatüo ken me pha ngohnang, youth president lan teya aoshin ünok üwong me shot ngohnang, ngainap mowange hatüo ro me shotlak jingne, yoppe topu, chingmei lam linge, numan te jaine tamnang. Hüyange participants, taitem me hangshin meitam pha ngoh, hatüo ro me pha ngohnang, tüokhei hatüo me, numan te phapu ken me, yoplak khei, lai ilak khei, hemloklak, shemelampi meitam pikpulan, tüo me taitem me meitam phapulan she nyan ngohnang, tüo ken me, ngainap, hatüo ke sholak jing jaine tamnang, teyapulan sho te ngenang, ünyu hatüo me nyiyompalan. Hüyange, ümei yuya nyiyompa yo-ompe, deaconpa in charge me peiyahpoi tüo me sholak. Hüyange, shekowe nyulan, o me peipu ne meng kema, nyiyompalan phei, hüke tokphei me, ne ke sholak, tüokhei me, ampe ken me sholak shi she ningne yengohlak jingne, tüo jaine tamnang, Reverend, apulan, apalan, numan shange yengohlak, numan jingne, hatüo nyoi ja pha ngohnang, teya ampe ken me sholak kei she üpong yetüope, ülao ken me shot ngoh kema, hatüopa ro-a, Reverend lan jingne phapu ngohnang, chingmei lam linge, yoi nying nying shingyange hüke toloimei shot kei she jaine tamnang. Moilan te yelakpa ünmei. Üwangne KBCM Bumeinok Youth Ministry mepu Khrista yayang salam jampu moilan te jaine tamnang. Program me pha ngohpu kih-e sha KBCM tangshimlan opening ceremony haolak jingne hipak yahnang. Now may I request Mon Music School to please take the stage. Moilan te anmei, tüo Reverend Machin Konyak, Field Director, Bethel Mission Field. Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, youthlan kaiye missionary ne shonpu pa ngohnang. Hatüo me, taowa wangshim pha-e, ünyo kane teipu, Youth Secretary me wayangpu 71 shepupa, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Youth Convention te jempu numan moilan te, tinok hüyange Bethel Mission Field mepu Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Matthew chapter 28 verse 19 me, Jesu-a nyinge tampu me, ya-e tinok shonpu ngohnang. 1995 June 25 nyih Mon Village Bumeinok me commission ne mengyange, 1996 10 February me mission field te ngohyangki. Mission field me toilinge peiyang phei me wangpeng 30 years ngoipu ngohnang. Tenyih te ngoipu mission field me jalone taipu-a, tinok saha lingpu toishao yeji. Hüpoi tinok phei jam she mission field me workers lan shaiya lingpu toishao me jalonpu ngohnang, Kahwang min yonga. Tenyih te ngoipu mong me ministry-a hüke linge tainang. I, on behalf of the 71st Convention, would like to wish a very happy birthday to our Youth Secretary, Paje Wangcha. May God bless you. Taowe jamshe ite wongpong hipak jingne hipak-o ep tamnang. Teman phei khong woipa, tiapu speaker, KBCM nyuyompa, jimpu Christian ümeilan. Yelakpe ngai jonlak wongpong ngaolak ne ngaipu jingne she, yelakpe wongpong ngao ütam hatüo ke inang. Tüo shao me üwangne, shihaopu hipak ngohlak ja phei me ja she, yahu oklak hüyangpoi, hatüo khunga, hatüo ja, hatüo ja she, hatüo ke iklak, tüokhei me taowe minye kwante, numan ampu ken me shot ngohlak kei, tüo ken me, yonge ükhong te, pangnyuha te, shihaolak jingne she, üwangne hatüo ngao jaine tamnangki. Teman phei Associate Pastor Youth lan, Youth Pastor lan, hangshin peiya ngohya pei numan ja me yong haolak jingne she yoppe taowe jaine tamnang. Associate Pastor Youth. Mongmei yahnang, Associate Pastor Youth lan-a tüolan ngohnang shot kei. Yelakpe teman phei nyuyompalan. Nyuyompalan, pastor lan. Pastor lan hangshin pei ngohnangki ja me yonge numan, shita jam haolak jingne yoppe tonang. Hatüo ngohnang, teman phei hatüo yikao mo ngohnang, hatüo nyuyompalan ngohnang, mongmeinang. Moilan shot kei. Yelakpe teman phei delegates lan, yinpalan, KBCM yejepe yinpalan, delegates lan, ao yin aoshin peiyang ngohya pei, yoi yoi nyoi me, sha yongyang pheilan-a ta yong ngoh hüyangpoi man yongpulan, numan ja me, yoi shotjing me ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnang. Delegates lan. Mongmei yahnang, yelakpe pone yahnang. Moilan shot kei. Teman phei KBCM shaoshan yu shaoshanpalan. Numan-o ja me, numan shotpu nyoi me ja me yonge, shihaolak jingne she jaine tamnang hangne, phei me numan wongpong ne menglak, hatüo Konyak delegates lan-e. Tüokhei numan-o associate pastor lan, fellowship pastor lan-o, numan khongkümpu shaoshan yu shaoshanpalan, aoyin aoshin ngohya pei, ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnangki. Hatüo yikao me ngohnang, ütam-a ütang me ngohnang pei, üne ütam-a toilingyange tüo ke ngohpalan ngohnang, mongmeinang. Yelakpe teman phei, KBBB staff hei, MTC staff lan, numan-o ja me, yonge shihaolak jingne she yoppe taowe, jaine tamnangki. KBBB staff hei, MTC staff. Hatüolan ngohnang, mongmei yahnang, numan-o ja me shot kei. Üne teman phei to ngohpu, KBCM members lan, nyilan, aoyin aoshin peiya ngohya pei numan-o, ja me, yoi yoi ngohpu nyoi me ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnangki. KBCM. Sheyongpu ütang me ngohnang. Hatüo yikao me ngohnang, mongmei yahnang, numan-o ja me shot kei. Hatüolan-e teman te host ne mengpu ngohnang. Teman phei, tiapu speaker. Konyaolakpa, hatüo me minno phei me i yongklak taowe, yongkei shao ye ngohlak, hüyangpoi teman phei sha at present, teman phei executive secretary ne, hatüo ke ngohnang, i nyupu jing-a, teman phei Tanhai, nyupu jing mepu ngohnang, hatüo ke, Tanhai mepu jonge, üwangne Bible ine tayang i shaoshan-e wangpu-a, teman phei KBCM me, Youth Director she nyeke ngohwante, 1995, tao yepenpu ne meng kema, hatüo board me nyanne ngohpu hisap me, 1995 me KBCM me youth pastor ne, hatüo kih-e ngohwangyangki, tao mepu KBCM me ngohyange pangjim me wongpong yang she, nanphengpu jingne she yampu jingne she laiye, youth secretary ne, wangpeng 10, hatüo kih ngohyangki, ngohyange, tao mepu yelakpe teman phei, finance secretary ne wangpeng 15, hatüo kih ngohyange sha-a, executive secretary ne, ngoh-e wangpeng 20pa hatüo kih-e keme peinang. Tüokhei teman phei, Kahwang ngao te-a iye ya-e peiklak, üne i jeng, i yongyange ngao wante, iye hatüo yang she yong mei shingyange, Kahwang ngao jai ülak jingne she hatüo i jeng, shokono hatüo kih jaine tamnang, inok sheko sha teman phei ongyang ngohnang, hayimlan nu ngohnang, hayimlan sha station me yenang, khongkümpu ülao nyoi me hatüo kih-e, lai nyüolak jingne she taiyang ngohnang tüo jingne she, inok sheko ongyang hatüo kih-e tia teman phei ome ngohnang. Nyishupa me sha wongpong ngao, hatüo kih-e, jaine tamnang.